Tuhan. Meringanan dia diri kondang marar gabehi tumpo gospedison manang sonang tahe marsigat tungtuho sasudi olan ho huihut kondang bedirikon togu togu matu nature tu jolong oh Tuhan sai gara rohakon tung unduk do mangoloiho don dimi matok tong margogoy hon awon mangulahon lomoni roham tung pogos pedison manang sonang tahe marsiga tung tuho sasudi orang ho huihut tendang bedirikon togu togu matu nature nomor 783. tadi Udah. nomor oke 7. 43 Sarunda Oh Tuhan togu togu maaf tu dalan lomoni rohami rapun hoso nang mardalana tung rahis bel sidalanaki kondini bain manggo hiawon manggo goy hon au na posomo pasangap hodi ngolukon pai masahat tu surgo awon Pakulingi maaf oh Tuhan narade tumangi hon hatam sai tupahi ruasmu Tuhan nawasan nuaing di hatam sai patau maawon na posom manjong halak na daw siang ho rodi na sutu mandaho muga gabi pangoloy ihon Iko juga kipas itu saja. Kalau ada kipas kemarin panas banget. Di stop kan lah jangan. Iya kan?
Peluru sejak. Nomor berapa lagi? 743. Udah 743. Sudah masuk ya. Marpungu doni jolomon marsada rohanion. Oh Yesus Tuhan nami, ho Raja na tarsilangi na pinating boi muse sai Roma ho Tuhami. Olo jalo matangian pamujian di goarmu. Allah holong ni rohamu. Namit me dimulanai sai di pararat hodoi i maharajaonmu lam ganda do bilangan ni napa boahon hatami bain sangat pigoanmu. Yesus tulus baisakamu sosoanmu hajol mau asa olo paluaon. Mar hite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardengkan bahasa do Jehovah, tahu partano batuan di ari hagogotan, jala ditada do akan amar haposan tu ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, selehom matuhami rohana tugu, nabadia, pikiran na denggan do rohan na ringgas pasauton ulaw na denggan, selehon dami tuhami,
asa sonak kami mangolu di bagasan pangodingim, sai marsigatung tu hatam mahami, maradopon saluhut musunami, sai ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di tanda debatata na digibanai na mepet nang nabalga di nasabang soi dang magulang rasona naksada siani ito gudo sudena tuhasonangani ito gudo sudena tuhasonangani. Tangyok kamu ma patik ni debata, imana tarsurat sian Kolose 3 ayat 10 sada. Dang merdia ibar disi gorik manang Jahudi, namar sunat manang nasomar sunat, bangso naleban manang bangso nasomaju dope, hatoban manang anak mata. Kristus ido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna. Ima saatna rak manggido gogo mahita. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Nasiati di
tato potima dosata. Ale Tuhan de bata amanami bargugu na suatu dosa. Para si rohami dah hami nada golon. Na rodo hami tu jolom manopoti dosa nami dago dagi. Di bagasan hajahata do hami tubuh. Jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian. Salhuto hami manibil san akka dalammu. Macai godang do panglason nami di patikmu. Alai ingot maami alai Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa haposon nami. Dohot panglason nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hase saani dosa. Aidang adong ibar nii. Ay saluhut do pardosa jala hurangan maradup pun hasangapon di debata. Alay akan nagabe pitor. Binahin ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhoni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata. Bain habangsa parasian marhite-hite haporsiaon ni mudarna. Hasangapon ma di debata na bijang. Amin. Tajaha mahatani di bata, turpuk di epistel di hari mingguan, imasian sada Korintus 10 sada, ayat 8 saat 12. Mas responsoria mahita majaha hamina parjulu, ayat 12 rapak mahita majaha, ayat 8. Dada sian boru-boru bawai, sian bawa do boru-borui. Jala dada ala boru-borui tertopa bawai, boru-borui do alani bawai. Alani patut marsahala do boru-borui di atas uluna, alani akka suruh-suruani. Asal ma di bagasan Tuhani nasida, dada boru-borui sopadohot bawai, somoni nang bawai sopadohot boru-borui. Kap majaha mahita. Ay marharorwan boru-borui sian bawa, lau songonido bawai sian boru-borui, alai sian debata do saluhut nai, ima sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Asini roham hupuji Allahu manubusam Dibayas korohaku galeso
paluahon na mardosa ng parjahat na bolong ingatan rohanami don mimi manggohi pangkedohot nulunami gabi ulang-ulami. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibon, rap mahita madok. Au porsia di dibata Jehova, ido ama, pargugo na suhatu dusan na tumupalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni dibata Jehova, nasa sadai, imanan ni tubuhon ni si Maria, na gabi-gabian santo ni porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau binasilang, na tuat tu banua toru yung ditanom, na mulak mangulu di aripatuluhon, na manaik tu surgo, lahudul siamun di debata Jehova, amanai, pargugo na suhatu dosani, disima imana, pai mulam sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akan abadia, dohot hasaani dosa, dohot hatain na do, mulak mangulu dosogot dagini halak na mate, dohot nguluan na sora suda. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluk na amang denang. Shalom. Tabegi majo tikting dihita di minggu tak sadarion. Satu Romawi tikting na maragam. Gor ni minggu tak sadarion ima minggu 10 pitu dung trinitatis. Jala topik ni minggu tak ima dos dohita diadupan ni debata. Manang di hati Indonesia madok setara di hadapan Tuhan. B. Surat penggembalaan na pasapulu pituhon. Hobar tu surat penggembalaan na pasapulu onopon tanggal 10 September 2020 ima manotopon pertangyangan sektor mulai tanggal 10 sahatu tanggal 20 September toktong ma tapatu padi bagas tabi. Alani pandemi Covid 10 na so masohot dope. Hobar tu si tapagajang mamuse tiki ima sahatu hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020. Cek nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 10 September 2020 di basa-basa hotu hatado sadada dana boru di keluarga ni amata Tommy HF Kutauruk inatai Francisca Boris Tohang sian sektor opat C. Ipasdo poso-posoi suak songoni nang natorasna. D. Ruas Namoru garis miring Namoding. Nah di hari Senin tanggal 20 September 2020 nunga marujung ngolu sada ruas ni huriata ima inata delima boruna baban tutup usia 75 tahun nani habaluhon ni amata es kutagalung nahinan sian jalan Flamboyan Raya Gang Sejati nomor 10 itu sektor 4A tatangnya koma anggia tumimu tarapul keluarga nati ninggal honna jala toktong di pargoi Tuhan. Permingguan di huriata. Hobar tu haputusan perhalado ni huriata. Na di hari Selasa tanggal 15 September 2020 mulai minggu tanggal 27 September 2020 patu paut tama gabe opat hali permingguan diganup hari Minggu di huriaton ima. Nah parjolo di pukul 7 manogod bahasa Indonesia, di pukul 10 tolupulu bahasa Batak, boima terbuka ibadah live streaming, dohot cara dibuka di YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari, dohot Facebook channel HKBP
Resok Tanjung Sari. Napatuluhon pukul 10.06 manang pukul 4 Botari bahasa Indonesia. Napapaton pukul 10.20 bahasa Indonesia. Hobar turuas nanang pasidoho di perminggu ni asa jumulu mendaftar tu perhalado sektor nabi jala ikon masih tutudo kita mengulahon protokol kesehatan dalam kurung pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade bima hand sanitizer. Akadak danak marumur di toruni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas garejata. Di akaruas na suboy mabuka YouTube tapakema acara ibadah naung ni sagihon ni akasitua sektor nabi. Permingguan pukul 10.00. Mulai minggu nanang ro tanggal 10 sada Oktober 2020 permingguan sore masuk pukul 10.00 diundur ma gabe pukul 10.30 asa boy jolo di patupa penyemprotan disinfektan di bagas garejata. Padidion nabadia. Di minggu sadarion di permingguan pukul 10.30 di patupa huriatta do padidion nabadia tu sahalak yanakon ni huriatta sian sektor walo. Buah-buah mardomu tu perbedaan. Pinabotoho tu sudirus ni huriatta. Mardomu tunanaing jiara doho napatupahon acara penguburan aseding gemma tabahen akka kendaraan natu tempat parkir naung diparade di lokasi perbedaan asa unang B taparkir di pinggir jalan umum asa unang terganggu masyarakat sekitar siala hare diota kupasahat hami mauliate pensiun situa. Di minggu sadarion, di hari 4 Oktober 2020, di permingguota pukul 10, di Patu Pahuriat tado acara paborhaton nanaing pensiun situa ima. Inang situa tumiar borhutasoy sian sektor 4C. B. Amang situa barani mertua silalahi SH sian sektor sadabe. Laos tapatu pado papungupilian papaton disude permingguota. Di minggu sadarion, ima tadalas ni rohatta di pangulaon na sidaliling na 8 tahun 3 bulan di huriat tahun. Tatangyak kuma angge di paso-paso jala di pargoy itu hatta na sida. Parhepengon taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohon akka hamulateon. Dia kana sumasuk do pedi tik-tik sadarion di hari minggu na neng Roma di tik-tikon. Melihat tema di sudi ruas na pasahaton pilihan bulanan dohot hamau lihat yon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun huria lam ditabay tu hatama pasu-pasu dihita saluhna songonima tapasada maro hatta martang yang mahita puji-pujian melihat hupasaharawan milik Tuhan siala asi dohot kolong dirham taruli hamil Tuhan mahahipason marlas neroha di bagasan sadarion sudinle Tuhan alanya si dohot kolong dirham dari humok kopame jemulele Tuhan saya salu na dusa namin long tarabat asaluhut na akapaso-paso na si patu pamo di putuhami asa tamaha mile Tuhan majalo paso-paso dohot asi dohot kolong dirham ali Tuhan parding kabasa nung usaha kami mile Tuhan program ni huriam na masa dohot akan naik si pemasaun namin saluhut na ali Tuhan na hudoko kami doon satu persatu pumatuktong ali Tuhan na mamasu-masu pargogoy perbisuhi sudi ali Tuhan parharadom asanggi ali Tuhan tuk gogo nami patupahot at saluhut na narikot di huriam ajari perbisuhi kami saluhut na asanggi pelayan na tama melayani sudi na akulian sudi ali Tuhan akaruasmu di bagasan pergulon namin siapa repede Tuhan gudang tuktong akahinamaw gudang ali Tuhan akaparok kilod na hudo pihami di sudi na ali Tuhan akaparok kilod ni bayan ma ali Tuhan gabi manabay ha porsyon namin tuho sa tuktong ali Tuhan marsihohot marhapulo sa tuho kami
Tuhodo li Tuhan kami marhapurusan. Tuhodo li Tuhan kami marpangutsadian. Dangtuk ali Tuhan moloholan gugo nami sendiri. Asimarham ali Tuhan. Sunguninang disaluhu na kapergulon nami siapa hari. Di keluarga nami, di bagasan perkerjaan nami, di kehidupan sosial nami ali Tuhan sehari-hari. Pakai mahami ali Tuhan. Gabi perpanjangan ni tangamu. Akan napasahaton hatana uli hatana dinggan. Tu saluhu na ali Tuhan akajol manah wadupi kami. Ali Tuhan di batami di bagasan sadion ali Tuhan. Pensiun ma dua halak na bosom ima inang situ burus tasoy. Dohot amang situa silalahi. Kurang hahipason ali Tuhan di inanami situa burus tasoy. Ale posrohan nami ali Tuhan di bagasan pengobatan na di bagasan pemulihan na. Parguguy ali Tuhan sudi na akaubat. Lebih perpanjangan ni tangan muli Tuhan pasahato pasu-pasu makkorhon hahipaso tu daging dohot to dina sida. So nili Tuhan di amang situa amang silalahi na menghadapi masa pensiun ali Tuhan. Asa hotong-tong na makokok daging dohot to dina di bagasan perngulon na siya pari. Di bagasan keluarga na sida. Asanggi ali Tuhan mahahipason mahasonangan na sida. Khusus ali Tuhan di sahalak na posom. Ima ali Tuhan situa siadari. Naposado ali Tuhan sa nasalilingon. Alay hari demi hari Tuhan menunjukkan pemulihan. Anggi ali Tuhan duloy horo tanyang nani. So ni matok ka arina ning ro. Asa di pergugi husugin ali Tuhan proses pengobatan. Asa pulih benar-benar pulih bana ali Tuhan. So ni ali Tuhan di saluhun ali Tuhan akka Panginoon namin na sa tarpajor hami ganup marsada-sada. Alay Tuhan di botohodo na rikot di rohanami. Pasat mana pinasakat ni rohanami. Hobar tulong ni roham. Muli ate madiho. Amen. Marede mahita huhut papungu pelean. Tuhan sitong pasaluhut hodo namar muliai
sumurung sian saluhu naroha ima mangaramuti aka hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Purian itu hatta na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus berita nauli sian hatan itu hatta di minggu sedarion di mana dia ni sian sada Musa bidudua ayat 10 lalu sah rodi ayat 25 hujahama dihita saluhukna hatotopani paropuan dohot permulaan ni parsaripeon dungini na dibata Jahoba ma dang jadi pujung jolmai ubain madibana sada pangurupina baik donganna aidung sun dijadihon debata Jahoba sian tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akkana martonga tonga langit ditogi hommai tusi Adam asa diida manang beha goaranna jala iyai di bahen si Adam goarni nasa na marhosa laos ido goarna jadi di bahasi Adam ma goarni nasa pahapahanan ro di pidong akkana martonga tonga langit dohot nasa na manggulmit di tanoon alayanggo di si Adam dang adong jupang pangurupi bahen donganna dungi terlalak modum ma si Adam di bahen debata Jahoba jadi di enet ma sada sian rusukna jala dilakopo ma sibuk tu pabuatan nai dungi di pauli de bata Jahoba rusukna binua nai sian siadam bahen buru-buru jala ditugu ibana tu si Adam dungi ninna siadam ma Oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guarum ma ibana jolma ni bawa ala sian bawa ibana binuat di bahini tadi konon ni bawa do amana dohot inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida mersai mara do nasida duasa si Adam dohot jolmanai jaladang maila nasida amo kadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus adong do madok tumabodo masa partikian ni namardongan sian naung marhasohotan masa berpacaran daripada masa setelah menikah ninna molotiki mardongan-dongan buido liling makatahatai buido sapi sederi saborngi tahan do makatahatai molotiki mardongan-dongan tarsorom misalnya molo laut luar kota saya naing hurang gajang do sidelenanon molo pas mardongan-dongan masa berpacaran maheran yang dapot tiki tu sedahuta saya naing hurang gajang alai molo nunga berdonga saripe molo makatahatai pera saparoba jom ngolo gebi perbedaan atar dia mano yang hurang neon naroha marupani
Boydo gabe mangararati. Saya do si bahason alai mangararati mon tuak kana hurang. Gabe merbedai ma. Dungi di hatiha berpacaran saya masih holdo pa Jepang. Muluboynyan pa Jepang terus. Ganu pari, ganu tiki. Dang boya pala terus pa Jepang. Bapinomat hola jabunay binere. Sinangajo mamulus ya julu jabunay. Ati buah haruar. Inaroha. Lau sikola arong do dal pamotongan asa hatop. Alai ikon sangajo do marhaliang. Holan lawasa binereng. Holan lawasa pa Jepang. Imatiki mardongan-dongan. Alai dung mardongan saripe. Bohado si holdo roa pa Jepang. Si holdo nyan. Alai sa satok kimma. Jala molo adong si dalanan adong dui. Dang olo rap. Perjul mahok inna. Ipu di natai. Manang ipu dia matai. Jadi si pata gawe tubuh do sukun. Molo songoni do buasa pola mardonga saripe. Buasa dang hola mardonga dongan terus. Omma sukun na balga molo memang di kenyataan. Asing do sikap hati haso saut. Asing sikap dung saut pardonga saripeoni. Alani i buasa ma ikon mardonga saripe. Amo kadongan na hinaholongan itu hatta maceriko doon atusatta. Jala maceriko doon alusatta di bagasang ngulu taon buasa ikon mardonga saripe. Molo songoni do rumangna nakin nahu patorang nakin. Molo di habatahon belga anak si pangulihono do. Belga boru pamulihono. Naneng dohonon dari si ima ikon marudut do akasudut ni parngoluonon. Di hati Indonesia di do supaya berketurunan berkembang biak. Alai ima alus ni haportibion. Alus haportibion doi. Ido baina molo suadong pinoparna mananggelengna itor sirang. I jolma haportibio doi. Molo memang ido tuju doho sakap pardonga saripeonna. Bila tidak punya anak maka cerai. Itu berfikir duniawi. Bukan anak Tuhan. Alani i buasa ma mardonga saripe. Alus na ima na diturpuhon. Buasa mardonga saripe ima ala naung nia turhon ni debata. Debatado na mga turhon pardonga saripe oni. Sian mulana nunga disakapi debata. Asa songon na nidok na diayak 20 pati. Asa tadi konon ni bawa ma amana doh inana madongani jolmana. Jadi sada sibuk ma nasida. Ini adalah rencana Allah. Nanya turhon ni debatado pardonga saripeoni. Alani ima molo sahat hita tu pardonga saripeon si leon-leon ni debatado paropuani. Si leon-leon ni debatado bawai di hita. Asa nagabe sejarah ni hajol mau di Portibion dada hadada wuni jolma tu dosa.
alai sejarah ni hajol maun di portibion ima dipukka do sian pardonga saripeon debatado sumakapi parsaripeon ni si Adam ditoppa sian rusuk ni si Adam molo tabereng ayat 20 sada dungi tarlalak modo masih Adam di bahed debata Jehovah jadi di enet ma sada di enek ma sada dang dua di dok dang tolu alai di enek ma sada sian rusukna alani i iko sada do dong saripena dang dua dang tolu dang obat adong na mangalapati buasa ikon sian rusuk ni si Adam buasa dang sian si majujungna buasa dang sian si majojakna manang siat tanganna pangalapation na si songoni ima dang sia si majucungna asa unang gabe sai hola si pujion gabe ibana na tumibbo manang sia si majojakna gabe si dege-dege o ma paropuani alai sian rusukna ima hataridaan ni na setara na sida dos diadopan ni debata alani i nang pe debata na mangaturhon pardonga saripeoni parrumah tangga oni alai anggo di Kristen Protestan dang digowari i sada sakramen molo di Katolik pernikahan itu adalah sakramen anggo di Protestan parrumah tangga ini dang sakramene buasa dang dirajumi i songo sada sakramen molo sakramenon ima sada tadda manang sahab tadda asini rohani debata di hasesaan ni dosa ni jolma sebagai bukti sebagai tanda kasih karunia Tuhan atas pengampunan dosa manusia. Puasa dan gabe sakramen di huriata Protestan ima parrumah tangga ini siala dang sude jolma marhasohotan dang sude jolma marrumah tangga adong do halak dang marrumah tangga ibana di lehot Tuhan itu saluhu jolma kebebasan untuk menentukan apakah dia berumah tangga atau tidak alani i molo dang tu sude jolma marrumah tangga berarti dang layaki disebut sebagai sakramen karena sakramen itu harus kepada semua orang yang merindukan pengampunan dosa dari Tuhan. Molo taida di sada Korin pitu didok di si pabuwa denggado dang marhasohotan alai dumingga mak molo tung marhasohotan lapatan na boy do adong sasahalak dang marhasohotan ibana ala fokus ibana di sada ulaon misalnya songo pastor neng fokus ibana tu sada ulaon na pinasahat na tu ibana manang akabiarawati manang adong do deba aka pangulan ni huria di huriatah KBP adong do padita dang marhasohotan adong do bibil pro dang marhasohotan dia mengambil suatu pilihan untuk lebih fokus memuji dohot pasangapon Tuhani dinggadoi sotung tahetong aka molo somarhasohotan pilihan ni sadahalak gabidang dinggan na dinggado saluhuk nai asalma saluhuk na bain pujian hasangapon di Tuhani alani ima
Boasa ma mardonga saripe yau. Boasa ma mardonga saripe hita akan mardonga saripe. Totu alusna ima ala debata na mangaturhon. Na paduahon ala silehon-lehon ni debata. Ala silehon-lehon ni debata do pardonga saripeoni ala ni itabai ma Jesus gabe ulu di tengah-tengah ni perumah tangga otak. Biarlah dia menjadi kepala keluarga di tengah-tengah keluarga kita masing-masing. Sudedo hita makasih holi hasonangan manang kebahagiaan. Jala halak namar sita-sita naing mardonga sari pepe bisa kapido asa bahagia iben. Hidup bana saya adong ucapan selamat berbahagia tuaka nanaing marumah tangga. Alai di kenyataan ni perjalanan ni keluargai saya hola marbedai marsalisi hola naribut atong di dia do kebahagiaan ni menjumpa kita ima molo boy hita sisada pangatusion babua sarupa do hita diadopan ni Tuhan ini. Bila kita bisa saling memahami, saling mengerti bahwa kita setara di hadapan Tuhan. Kalau kita sudah bisa saling memahami, saling mengerti bahwa kita setara di hadapan Tuhan, maka kita akan saling menghargai, saling mengerti antara yang satu dengan yang lain. Boy masih tusan dinahurang inatai dia tusi amatai, dan ala hurang inatai dia tuhi amatai. Anong dosong ni kan? Hola na mga tuhi ulon na. Ini KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Alai molo di bagasat Tuhani kurang inatai dia tusi amatai gabe di bama na dinggan. Kurang amatai dia tusi inatai. Jadi adong ma pangatusion di nasada dopak donganna jala saluhuk nai gabe masiurupan laho patupahon ulau nadinggan di bagasan par rumah tangga unino. Jala songon naung wodolhon nakin anggo par rumah tangga ni hala Kristen ima monogami do sada. Jala ala sian molotaira nakin episteli sada Korin 10 sadai sian bawaido boru-boru ino. Alani par rumah tangga ni na baulakon na sian bawaido boru-boru ino. Gabe di pasada musena sida asaboi hot sadalan jala unang masibuan lakanabi alai molotung adong akana hurang lobi boy masih pature-turean boy masih paune-unean anggia Jepang akka si lasni roha gabe tahu sangap di goar ni tuhataino alani molotung adong akana humurang di parsauran di par rumah tanggaon di hita dia kaama doho ina denggad do hita masih pature-turean alana tang adong jol mana sempurna. Tidak ada yang sempurna. Molo adong nahurang takasma dihusipon. Unang sai pola tapa buah-buah tuaka desa na welu. Olo dong song ni hurang ni suamina iba itu Facebook. Tu lihat portibio di pabua. Adong hahurangan ni suamina iba itu Facebook. Tu portibio di pabua. Hahurangan na doin. Alani
dia adong hahurangan ni suami, hahurangan ni istri, nangekma di paingot, asa tungboi denggan par rumah tangga ni sah rudi ujung ni nguluta. Alana molo uli jala denggar hatta masih pauniunian di sido jupang aka pasu-pasu sia Tuhani. Ai pasu-pasu na gudang ima roha na sonang. Tuhatta mamasu-masu. Do margogoyo kita mangalugahon rumah tanggata tuaka tiki naroon. Jala songonima di natoras nama buah na konna tardidi tutu molo di lehot Tuhani ya nakot tuhita dada holad dongat-dongatta sebing di Portibio. Alai sadat tanggung jawab doi si patureotta alani ikon arga doi bahenota dia dopan ni Tuhani asa ikon lehonomu aka narikot tu parngoluanna dada holan di parngoluon pardagingon alai ikodohot di parngoluon di partodionna asa mangolu ibana di bagasan ngolu nasi kop sehat secara jasmani dan secara rohani. Tuhanima mamasu-masu. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan mauliati madiho. Siala di pengoto hami marhiti hatam di minggu sedarion. Asa jumpa kami hasadaun lumobi roha nama siatusan di ganup aka halubian nang hagalion namibi tarlumobi mei di tonga-tongan yakka par rumah tanggaon ragam aka hamaolon parukilon diadopi aka rumah tangga sipata nunga adong na padau-dau nunga adong sahak rudi aka nasirang HP hodo Tuhan napa jongjokon par rumah tangga ni alani ajari hami pargugui hami asa margugu hami masih paune-unean asa marhite par rumah tangga ni marsangap guarmu nabadiain lehomma toru ni roha asa masih patu toru diri nabi dia ka ama marudupun ina aka ina maradupun ama asa guk lasni roha mangalugahon paruma tanggau ni ali Tuhan pasu-pasu ma nang hami diragam niya kaulau na pinasaha mo tu hami bi pos dorohanami di hamaolon alani COVID-19 narotu Portibion martaba-taba akka hasusan di ngulu nami alani urupi mahami Tuhan pargogoy mahami molotung siat pangiduan nami say tumibu salpu homma virus corona sian Portibion asaboy hami sonang mula-ulaon asaboy hami sonang marminggu mamuji dohot pasangapoko atong sa diho mangulu nami ramo ti hami Tuhan asa anggiat sumisi hami sian aka panahit na di Portibion atong tangiho jalului mapangiluan ili-hili nami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Marid mahita laus tapasa mapiliata edeta pitu 20 ayat sada. Tujolong oh Tuhan sahat madirikon kedua agong bartulomo molodang oh Tuhan
diau diri kondang marar gabei tumpo goste di son manang sonang tahe marsigat tungtuho sa sude olan ho uhihut tondang be dirikon togu togu matu nature tujolong o Tuhan say gara rohakon tunghunduk do mangoloi ho tondi mi matotong margogoy honawon mangulahon lomoni roha tumpogos pedison manang sonang tahe marsigat tungtuho sa sude olan ho umihut tondang be dirikon togu togu matu nature Tujolong o Tuhan tung marpa dan doa ikon ho huhihut tototo ai huo totakas na martua doau nang muse dohot ingolukon tungkogos pedison manang sonang tahe marsigat tungtuho sa sude olan ho uhihut tondang be dirikon togu togu matu nature Sa meta tu padidio na badia meredde hita 146 ayat sada laus di hati ha meredde Roma 7 natoras doho yana kona. Oh Yesus Ulakit. Domira. Oh Jesus naik kareli do poso sayo mamangalingi huhut manjalo Ganti posisi. Martang yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Narodohami tujulum mabu wadda danahon. Saya si maroham. Jalo maibana gabi anak komo. Pasu jala pergugui maibana. Mangiyahi hangoluas sugut.
marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamu natoras ni danak si didionon, tangi kamu mahatani Tuhan Yesus. Dido lau mamu tu lihat portibion ninna madok akka sisianna pudai hamuma saluhut bangso didi hamuma na sida tu bagasa gorni debata ama dohot anak dohot toddi parbadia ajare hamuma na sida mangaradoti saluhut nahu to nahoni tu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangi sena porsea dohok ni didi dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sugut tangi hukamuma dohot hata natar surat di si Markus adong ma akka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian nai mana nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma loas hamuma akka danahi ro tuau unang orai hamuna sida ai dia kasi songoni do harajau ni debata na tutudo na hudokot tu hamu manang ICP anggo sosongo danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danahi dia pehoma tangan na tunasida masu nasida atong dihamu natoras ni danahon hati dako kamu majolo hapor syote atong alusi hamu mahata na usukutonon parjulu dipangidu hamu nuaing didion danahon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusi hamu paduahon beha naulu do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di huton hata ni debata alusi hamu patuluhon naulu do hamu marsuru ibana tu gereja doh tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas nama ngulu ibana di Tuhan Yesus Kristus alusia umma atong tapasaha maibana tu debata marhite padidion nabediye ini bacanya Clairin Ale Clairin Leticia hudi di mahotu bagasanggor di debata ama do tu bagasanggor ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasanggor ni toddi parbadia amin saya dipasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di habo bongot mon tu bagasan harajauna rodi saliling ni lilingna amin martang yang mahita ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasatami dadana hotuho jala di jakoko di bana gabi anak komu marhiti-hiti padidion dabedi asa masuk tuhuria ni halak Kristen ibana di tanoon jala gabi panian di hanguluan saliling ni lilingna asi maroham di natoras ni dadanahon sai pargugui jala ajari manasida manugunugu dadanahot tuho asarap nasida taruli
diakka artani harajaumu. Amin. Hudul mamu. Merede hita 145 ya sada. Dan hapalang las ni roha ala natar dia ai si bolong naroa dohot dosa siana isena mananda arta sian hatuauti saleleng-leleng nai. Sa mahita pabor hatto situa na peciun. Merede mahita 140 ayat 4 di hati hamarede Roma 7 on situata na pensiun amata situa barani martua silalahi rabdohot keluarga. Gir-gir mahamu Atam tupahe nama sudena niula nina posomi sai bain mamartua sude jol mape. Hamu dongan sahuria di bagas coroon nuaing jongjong do di tonga-tongata ima amatta situa barani martua silalahi sarjana hukum nunga digohi tikki pangulaun nasida di huriat taon songoni inang situa tumiar boru hutasoit Khobar tu pangiduan nasida pensiun ma siala di bagasan parsahitonna macohok ma nasida nuaing sian hapar haladoon di huriyai nasida dang boiro ala marsahit alani tamado pasahatotta hamulateo ni rohata tutuhatta namadongani jala margogoyhon huhut napatahon nasida salelengon mangulahon hapar haladoni Akub ni unedo pasahatotta mauliate nang tunasida nang makalojahon jala makarsoton mangulahon ulaun di huriata alani pabor hatotta manasida nuaing lahu pensiun hamu dongan nami amang situa barani martua silalahi sarjana hukum songoni nang inang situa tu miar boru tasoit na marsahit nuaing dijebu Khobar tu aturan doh peraturan di HKBP nunga digohi hamu pajon nasahat tu hamu marhubas di huriyai. Nama dok mauliate do huriyau tu hatta napa tau hok kamu marhubas khobar tu tohonan nasahat tu hamu. Nunga digohi hamu pangoloyomuna marhite pakobasiun tohona situa. Di pasah hamu do napi nangido ni hatan itu hatta nama dok sahat ula tohonami. Natamado hamulate hono ni huriatta siala pangulaw muna na salelengon dito hatta anggiat parbu ni na hinobasa muna na salelengon di jolo nito hatta gabi pilihan na hucus jala mabuan pasu-pasu tu hagagadda ni na porsea dohot hatutugu ni hapursiaun
di akka na hino basamuna. Alani ima jongjong mahita sahurion martangiang tutuhatta jongjong mahita saluna. Martangiang mahita. Ali di bata nami nagu asido holong ni roha rodo hami tua rupa mulau pasahaton hamulateo ni roha nami. Siala pangurupiomu di naposomon saliling di pararho makubasi huriam. Nunga sahat di ulaun hasit tuau na pinasahat mi. Say bayan maramos parbui ni pakubasion na sida di ruas ni huriam tu hanguluan saliling na. Nang naposompe saya si maroham ramoti manasida lam ramoti ma nasida dung mamuka pensiun siang pakubasion na songos sahalak situa. Molotung di jalo pensiun sian hasit tuaun saya ramoti jala petugu ma pos ni roha nasida tuho. Palas maroha nasida totong pahi pas ma pamatangna lahumadai hinauli ni tikki paciun songo jolma na marpakilalaan marroha jala na martoddi hobar tulomo ni roham tugu jala ramoti manasida diakka ari-ari ni hatua tuonna asa totong maneli tuho aisyakko do haroroan ni hadameon las dohot sonang ni roha di bagasa tod di parbadia. Pasu-pasu manang keluarga dohot sisolho nasida. Asarap mangulupun jala makamulatihon pasu-pasu na jinalo nasida siakko. Akub ni marpa muati maroham dinasa hagalion. Dohot hahurangan ni dongan namion dinasa pangulaon. Dohot pakubasyon na naselaon. Sesai may alani holong ni roham. Pinuji mahuali Jesus rodi saliling nililing na. Amen. Hudulma ruas ni huriata. Nuang tabigima surat ketetapan pensiun situa na jinahahon ni sekretaris huria amata situa ampera sibulun. Surat keputusan pensiun penatua nomor 19 garing 02.1 garing D10 garing R26 garing 10 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tanjung Sari berkedudukan di Tanjung Sari, Medan. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan-peraturan HKBP setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan-peraturan HKBP tahun 2002 amandemen ketiga bab 11 pasal 17 tentang pelayan HKBP. Memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun pada tanggal 25 Mei 2020 memutuskan dan menetapkan nama Sintua Barani Martua Silalahi SH, tempat tanggal lahir Medan 25 Mei 1955, ditabiskan di Minggu 26 Februari 2012 sebagai penatua, pensiun pada tanggal 25 Mei 2020 karena usia telah mencapai 65 tahun, terhitung sejak tanggal Minggu 4 Oktober 2020, lama pengabdian 8 tahun 8 bulan. Atas pengabdian dan pelayanannya selama dalam melaksanakan tugas sebagai penatua di HKBP Tanjung Sari, kami sampaikan terima kasih. Ditetapkan di Tanjung Sari pada tanggal 4 Oktober 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, Pendeta Martin Manulang MTH MM ditandatangani, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan kepada yang terhormat Majelis Pembendaharaan, Bendahara Jemaat, Sekretaris Jemaat, Badan Audit Jemaat, dan Arsip. Surat keputusan pensiun penatua nomor 20 garing 02.1 garing D10 garing R26 garing 10 garing 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tanjung Sari Medan berkedudukan di Tanjung Sari Medan menimbang
perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen ketiga bab 11 pasal 17 tentang pelayan HKBP memperhatikan surat permohonan untuk segera dapat diberikan pensiun oleh karena faktor kesehatan yang semakin hari semakin menurun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Tumiar Boru Hutasoit, tepat tanggal lahir Sidikalang 12 Desember 1955, ditabiskan pada Minggu 25 Desember 1994 sebagai penatua. Masa pensiun terhitung sejak tanggal 4 Oktober 2020 atas permintaan sendiri karena keadaan sakit. Lama pengabdian 21 tahun 9 bulan. Atas pengabdian dan pelayanannya selama ini dalam melaksanakan tugas sebagai penatua di HKBP Tanjung Sari, kami sampaikan terima kasih. Ditetapkan di Tanjung Sari pada tanggal 4 Oktober 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, Pendeta Martin Manulang MTH MM ditandatangani, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan yang terhormat 1 Majelis Perbendaharaan, 2 Bendahara Jemaat, 3 Sekretaris Jemaat, 4 Badan Audit Jemaat, dan Arsip. Demikian pembacaan surat keputusan. Terima kasih. Nunga di BGH-mu taringot tu surat ketetapan pensiumuna amang situa barani martua silalahi doho inata situa Tumiar Boru Tasoit di Jabu Noaeng ima pensiun sian hasituaun di Huriata HKBP Tanjung Sarion atong hamalateo kamuma tutu hatta pardenggan basai sian nasa rohamuna Ali naposo ni debata amang situa barani martua silalahi SH doho situa Tumiar Boru Tasoit di Jabu mardonga posneroha di debata ama doho anakna Tuhan Yesus Kristus doho tod di parbadia upa borha hame mahamu lahu pensiun sian situa di pasu-pasu tu hatta Yesus raja ni hurima pakku basiomuna na selelengon jala di ramoti mahamu diakka ari-ari ni ngulumuna jala dipergugui hamu madai hinauli ni tikki pensiun diakka ari-ari si dalana muna dope tu tikki naroon. Amin. Maridi mahita hok mahamudison hola saya maridi madokata maridi mahita. Keluarga ni inang situa Tumiar Boru Tasoit asa Roma tujoloon ala yang go madokata sahala mak.
Shalom. Saya mohon maaf Amang bahasa Indonesia karena nanti kalau bahasa Batak bisa lama, agak susah saya bahasa Batak. Jadi pertama sekali puji syukur pada Tuhan karena berkatnya saya boleh menjalankan tugas saya sampai dikatakan tadi sahat ulami. Jadi semua itu karena berkat Tuhan. Kemudian saya bersyukur sama istri saya karena saya orangnya raus, gampangan, seenaknya. Untung ada dia selalu mengingatkan harus baiklah kalau jadi sintua itu jangan raus. Jadi saya sungguh berterima kasih, kalau nggak ada dia bisa kena RPP terus saya. Kemudian saya berterima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Tanjung Sari yang telah mempercayakan saya bertugas di gereja ini. Saya juga berterima kasih kepada sektor 1 yang sekarang jadi sektor 1A, 1B dan Kur Maranatha yang mendukung saya sepenuhnya melayani di gereja ini. Tentu saya juga berterima kasih kepada full timer yang dipimpin Amang Manulang selama ini, karena kami juga pernah sama-sama walaupun sebentar masuk tim diakonia. Kemudian saya berterima kasih kepada semua yang memberikan perhatian di gereja ini, tim keamanan, kebersihan, tim musik, tim diakonia, kemudian dewan-dewan, terlebih dewan yang lama karena dengan dewan yang lama kami sering sama-sama. Jadi berkat Amang Inang semua saya bisa menjalani ini. Jadi Amang Inang kita ada 1.200 kakak. Saya pikir yang jadi sintua paling saat ini 5% memang ya dari jumlah. Jadi saya berharap juga Amang Inang yang tergerak hatinya untuk menjadi sintua, karena banyak pekerjaan di gereja kita ini, terlebih sudah jadi lagi gedung kita. Kemudian saya juga berterima kasih untuk orang-orang yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu yang memberi dukungan kepada saya. Dan terlebih untuk sintua dari sektor 1B teman saya dan sektor 1A, karena kami sering saling membantu jika ada kekurangan di sektor masing-masing. Terima kasih untuk semua. Sebagai terakhir, pada 45 tahun yang lalu di gereja saya dapat surat malua. Surat malua itu 1 Korintus 15 ayat 58. Itulah yang akan saya sampaikan ke kita, terlebih ke teman-teman sintua dan calon sintua. Kira-kira dia tertulis, ope hamu akadongaku nah hina holongan. Marsihot mahamu jala somu babuba jalalam sumurung di ulau ni di bata. Ai di boto hamudo dang magopo sude ulaun i di debata. Itulah pesan saya. Sekali lagi saya mohon minta maaf kepada semua jemaat yang selama ini untuk segala ucapan perbuatan yang tidak layak menurut Amang dan Inang. Semoga Amang hanya mengenal yang baik aja dari saya, walaupun yang baiknya mungkin nggak ada juga. Jadi terima kasih banyak. Horas. Pasahaton Cendramata. Jadi mulia hati mari hita, mulia hati mari Tuhatta, ternulobi. Jadi om mamang songotad dani kolong ni huria, Tuhal amang, doinang. Jadi mudah-mudahan hari-hari ke depan
semakin diberkati Amang Inang ya. Jangan lupa juga Amang, walaupun Amang udah pensiun, masih banyak PR kita. Jadi jangan langsung di rumah aja Amang ya. Kita sering berkumpul di gereja ataupun melalui WA grup. Melihat ya Mak. Saat kami Amang dah. Biasanya untuk istri ada diberikan 5 gram emas. Tetapi inang ini dipersembahkan kembali ke Huria menjadi persembahannya. Terima kasih buat keluarga. Tuhanlah kiranya memberkati. Untuk keluarga Inang Situa Burutasoid. Baiklah. Terima kasih. Silakan duduk. Saat mai tatu nama dokata parjulu mewakili ruas pinasah ma sian sektor sedebi dus maruhamu sedebi. Madok kata mewakili ruas. Manang bodoh? Oke, ya. Romenang. Salam madita sasudena. Dihamu manginang ruas ya KBP Tanjung Sari, Ausadarion Madohata Sautik, isiana apalapas di Bagasan Sadarion, Gok Matutu, Ulaun ni Inang Situa Borutasoid, Dohot Amang Situa Silalahi. Mulati doho di pasatrohan nami terlumo bima sian sektor sadabe. Nunga godang be hatani Tuhan, bosur hami amang di panogunogo muna di selama hamu bertugas khususna amang silalahi di sektor sadabe. Pos dorohan hami amang, leonon ni Tuhan do di hamu gajang ni umur, sahi pasma amang ate ito tujuluanon, nangpe nasalengon binoto do di Bagasan Parsahita do amang silalahion. Alay na pos dorohan nami, pos rohata, mangidogogo mahita, saya si marani Tuhan, dilehom ma dihamu gajang ni umur, suang-suang ni nakiningan, inang Borutasoid na di Bagasan Parsahison, tapangidogogo, asimarani Tuhan, saya lam tu hipas nama inangi, nakpe suwoy inangi di Bagasan Sadarion. Dangadong terbaik kami amang hatan adenggan na uli tuang songonima jo na boy terpasahot kami ulate. Mulate madi inang mewakili Parhalado pinasa amatu amang Situa TR Pangaribuan menyusul pensiun. Jongcok kamu dua tujulun.
Ay saunari bu na mahamu surun ngapat ciuk kamu. Amang manulang. Maulate maritu hatta, maulate marita saluna, lumobi di hamu damang do dainang ruas ni uriatta. Tabereng di julon mewakili na paciun, amang situa barani mertua silalahi sarjana hukum. Mewakili inang situa tumiar boruta suit di sodo amak situa JP Manulang. Molo perhalado saluhna isuko na maksilalahi nakin. Sarot situa dohot na full timer jumlana 84 halak. 84 halak mamang. Jadi pacium mahamuna 2 tinggal mahamian non 82 halak. Jadi siap perhalado dohot. Kebetulan adongko bentuk kami STM Parhaladu. Sudiro anggota ni Parhaladui gabe masuk di STM. Berarti anggota STM Parhaladu na 84 talaki termasuk mahamuna. Madokon selamat pensiun. Matunggudang pengabdian muna di hurian itu hatta. Semakin sehat pasahat tamu tabi nami tuinang situa buruta suit asa toktong di bagasan Hahipason. Ala situasi COVID-19 sia saunari au singkat mama dokata teh selamat mada horas ma jala gabe jala ditikyon pasahatok kudo kewajiban nipungat tak sian STM Parhaladu tato topodon sesuai aturan natabain las marhamuna majalon naktu nakuta soipe babuha mate gabe ma jala horas upasahatai matuhamuna. Ya, mulai mah. Selamat pensiun mak dia amang situa barani mertua silalahi. Sebelum nasida ngapaciun amang situa naga si barani. Nuaing barani si naga silalahi. Apa ciube nasida na 2. Pacium mamuse inang situa tumiar boru taswid selamat ma di nasida. Alani itu hatta mana marsangap disudiaka pakku baisionna bain hatutugu ni haporsiota jala las niroha dihita. Merid de mahita ono plono mayasada laus jongjong mahita saluhna. Martang yang mahita ali dibata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauli utus hu pasahat hami masya nanilehomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutjus di jelom pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pilihanon patibulhon harajaumu di tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho.
marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajamu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sedarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tu giho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Amin. Di hamua kamanami do inanami sia jolo omma upasatami tabinami hami saluhut parhalado nama kobaya si di minggu arian sedarion tuhatama mangaramoti kita ipas mahita dia kaulota di bagasi saminggon alani selamat hari minggu madihita selamat madok meta tulu hali horas.